بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. АллахӀ Деле доьху вай вайна пайденна дерг Ӏамадарий, вай Ӏаминчух вайна пайда бар. АллахӀ Дала Шен дуьхьа дойла тахана кху чохь вай гулдалар. Кхуза вай догӀуш мел баьккхина болу ког а, кханалерчу къематдийнахь диканаш угӀуш терзан тӀехь бойла вай. Тахана вай тафсир дешаш далахь а, и тафсир жиммала саца а дина, хӀокху маьждиг чохь а дуьненан къамел дар хьокъехь а хьахор ду вай, нагахь санна хан йисахь а, кханалера мархин хьокъехь а хьахор ду вай, إن شاء الله تعالى. Иза важа доцца дуьйцур ду вай. كلام الدنيا في المسجد حرام أم حلال аьлча, вайн даимана цхьа дайша гӀардаьлла хир долу цхьа хьадисах дара, метта лакхахь хьалха дӀатоьхна дара и яза дина. كلام الدنيا في المسجد حرام аьлла. Дуьненан къамел маьждиг чохь хьарам ду-кх аьлла. Делахь и хьадис вайна гӀардаьлла дойуш хиллехь а, ша хьадис нийса дац, хьадис сахьихь дац иза, бух болуш дац иза. И бух болуш дацара аьлла къамел дан мега бохург дац иза. ХӀунда аьлча, делахь хӀара чохь а, хӀокху маьждиг чохь къамел гӀуллакх доцуш, ца оьшуш, къамел дан ца магара дуккха а далилаш ду и хьадис ца хилча а. Уггар хьалха АллахӀ Дала سبحانه وتعالى хӀара маьждигаш дуьйцучу хенахь, في بيوت аьлла, أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه. في بيوت аьлча, дуккха а болчу муфассирунаша цигахь лууш дерш маьждигаш ду аьлла, байт цӀа бохург ду. Делан цӀа ду иза, маьждигаш а, АллахӀ Дала سبحانه وتعالى Шен цӀе яккха, Ша хьахо кечдина долу цӀа ду хӀара. Делан цӀе яккха, Дела хьахо цӀа ду хӀара, хӀара маьждиг. Шуна дуьйцуш вай дагадагӀахь, хьалха вай салам делча, чудаьхкича салам дала дезарий, юха воккханиг чу веача хьалагӀатта веза гӀиллакх дуьйцуш цхьа буьйса яхьара-кх вай. Делахь а, масалан, Ӏимран хьалоцу вай. ХӀокху маьждиг чохь а чу а веана, Къуръан доьшуш ву иза, я шен суьлхьа схьа а эцна, Дела хьахош, لا إله إلا الله олийла цо, سبحان الله олийла цо, я пайхамаре салават дуьллийла цо, иштта Дела хьахош Ӏаш ву иза, ваха а вахана, МуӀади тӀе а вахана, цуьнан Ӏимранина: «Ассаламу Ӏалайкум, хӀун деш ву хьо? Муха ду хьал?» Могуш-паргӀат хаьтта оьшуш дац иза. Чу а ваьлла, шен охьахиъчхьана ваьлла, хӀунда аьлча шен Делаца йолу юкъаметтиг тойина волуш ву иза, вай ваха а вахана юкъара воккху иза. И санна долу хӀумаш хӀокху меттехь мегар дац. Амма аренгахь вай далахьара, вовше дис ца хилча а ца долу, могуш-паргӀат ца хаьттича а ца долу. Хьукам хӀун ду? ХӀокху маьждиг чохь дуьненан къамелан хьукам дар, хьукам хӀун ду аьлча, хьарам дац иза. МакрухӀ ду иза, карахӀат, карахӀат бохург ду, ца дича дика ду-кх иза. Хьарам маца хуьлу цунах? Нагахь санна шен Дела хьахо веана волуш волу стагана, я цхьа Ӏибадат деш волу, де Къуръан доьшийла цо, я кхин хӀума доьшийла цо, и цхьаьна цуьнан новкъарло еш ду-кх вай, тӀаккха хьарам хуьлу. ХӀунда аьлча Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, ламаз дечунна Къуръан деший новкъарло ма е аьлла дера. Къуръан деший ламаз дечунна новкъарло ма е боху цо. Къуръан доьшуш волу стаг, иза Деле къамел деш ву. Я АллахӀ Дела ву цуьнга къамел деш, хӀунда аьлча Делан дош доьшуш ву иза. И шен Къуръан доьшуш волчу стагана вай цуьнан новкъарло ца еза, шен Дела хьахо веана ма ву иза. Цхьаболу нах муха бу хьуна аьлча, шайн хӀокху шайн паргӀат суьлхьа а эцна, шен Дела хьахо ваккхий Ӏаш хуьлу иза, вай тӀе а догӀий, царна новкъарло еш, шен гӀуллакх дан ца вуьту вай иза. Шен садаӀа веана ву иза, хӀокху шен Делаца шен юкъаметтиг тое веана ву иза. ТӀаккха хӀокху чу ван дог а ца догӀуш, ицца хьол тӀе бевлла нах бу. Аса хьахеза долу баккхийчаьргара къамел ду хӀара, кегийчаьргара хеза къамел дац аса, баккхийчаьргара хеза ду. Ну, хӀара къамел кегийчарна, баккхийчарна массарна а ду. И цхьаъ ду. ШолгӀа, масалан, со хуьлийла иза, я имам хуьлийла иза, я кхинаг хуьлийла иза, тӀаьхьара башхалла яц. ХӀокху вахьа а хиъна, цхьа хьехам беш ву иза. Цо беш болу хьехам Къуръан тӀера а бу, пайхамар хьадисера а бу. ХӀунда аьлча Делан дош доьшуш ву иза, пайхамар дош доьшуш ву иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха догӀа вахьа а хевшина, и догӀа вахьа а хевшина, вай вовшийн къамелаш деш хилча, хӀокху хиъчунна лерам ца бина ца Ӏаш, иза АллахӀ Делан дашна лерам ца бар ду иза. Делан элчанна лерам ца бар ду иза, хӀунда аьлча АллахӀ Дала хӀун боху: «يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله», боху. «ولا ترفعوا أصواتكم», аьлла, «فوق صوت النبي», аьлла. ХӀай, ийман диллина нах, аьлла, муъмин нахе кхайкхам беш АллахӀ Дала, АллахӀ Дала бохучунна, Делан элчано бохучунна хьалха ма гӀерталаш, аьлла Цо. Ай, и бохург ду, Делан дош доьшуш далахь, я Делан элчан дош доьшуш далахь, шен дош сацаде бохург ду иза, ладогӀа бохург ду иза. «ولا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي», аьлча, пайхамар озалла шайн аз ма айба аьлла, аят доьссинчу хенахь, Сабит бин Къайс бохуш волу пайхамар цхьа сахьаби, чӀогӀа аз долуш хилла ву иза. Аз чӀогӀа долуш, дехьа чу а вахана, ваьлла дӀахӀоьттина иза, хӀаллак-хӀаллак ша аьлла. ХӀунда аьлча ша вистхуьлучу хенахь аз пайхамар озалла шенаг чӀогӀа долу дела, цигахь вуьйцург ша ву моьттуш кхеравелла иза. И иштта хьал долуш волу иза, вай Делан элчан дош доьшуш хилча, я вай Къуръан доьшуш хилча, тӀаккха вайна хаа деза вай я мотт сацо беза вай. Вай могуш-паргӀатта, вай хӀокху чуьра арадевлчий хатталуш ду вай, чу догӀучу хенахь иза аренга хатталуш ду, хӀокху чохь дийца дезаш дац иза. ХӀокху чохь цхьа хьехам бацахь, я цхьа Дела хьахош вацахь, я цхьа шен Ӏибадат деш волуш и ваххи вацахь, вовшийн могуш-паргӀат ма хатта бохург дац иза, и ца мега бохург дац иза. Иза мегаш ду. Делахь дац, и шен Делаца цхьаьна юкъаметтиг тойина волчунна новкъарло еш. И новкъарло ечу хенахь хьарам хуьлуш ду иза, вуьшта вай къамел дар макрух ду аьлла ШафиӀичо. ШафиӀичо аьлла, Нававичо аьлла, вай мазхабехь макрух ду иза. Макрух бохург ду, нежелательно олу цунах оьрсаша. Цундела и хӀуманна вай терго ян еза. Иза масуьттаза вай само яйтина хӀума ду иза, делахь вай муха ду аьлча, дицло-кх вайн хӀума. Адамаш ма ду вай. الإنسان من النسيان аьлла. Вай сих-сиха и дагадоуьйтуш ца хилахь, вайн дицло иза. ХӀара къамел уггар хьалха соьга а ду, и вай массаьрга а ду. Иза хӀокху дуьненан къамел хӀокху маьждигехь дар, хьокъехь дар иза. Вайн цу хьокъехь дийцам дуккха хӀуманаш дара, делахь хӀокхахь вайна суна хетарехь, кхетта аьлла хета суна. Хетий? ШолгӀаниг хӀун ду? Вай Мухьаррам бутт бу. Мухьаррам бутт АллахӀ Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кху хьокъехь: «أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم», аьлла хьадис ду, сахьихь долуш. «أفضل الصيام» бохург ду, марха уггар гӀоли марха, мархи бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа Мухьаррам бутт бу хьуна, аьлла цо. Иза хьадисо хӀун гойту, и Мухьаррам бутт, хӀинца хӀара вай долуш долу бутт, юьххьера и чекхбаллалц ахь кхаьбчий, иза суннат хилар гойту кхо. Пайхамарра ша кхаьбна и дацахь, тахана цхьаболу нах карабо вайна, пайхамар и кхаьбна дац, иза тӀаккха суннат муха хуьлу? Иза и усулул фикъх бохуш цхьа Ӏилма ду бусулба динехь. И бусулба динехь йолуш йолу насс, аят хуьлийла иза, и хьадис хуьлийла иза, цуьнах цхьа нийса кхетам луш Ӏилма ду иза. И къамел деш верг, и санна долу Ӏилма цуьнан ца хаар бен, кхин хӀума ца гойту цо. ХӀунда аьлча усулул фикъхангахьа цхьа бехкам бу. Правила ю, къаӀида олу цунах. إذا تعارض القول والفعل يقدم القول аьлла. Нагахь санна пайхамар динарг я ца динарг, пайхамар аьлларг, пайхамар аьлла долу хӀума, пайхамар дина долу хӀума нийса дуьхьал-дуьхьал и догӀуш далахьа, хьалдоккхуш дерг хӀун ду? Пайхамар аьлла долу хӀума ду. ТӀаккха Нававичо боху, пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, иза и мархи бутт, иза Мухьаррам хьокъехьа, уггар гӀоле бутт бу аьлла хилча, амма дукха марханаш мархи бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа пайхамарца кхаьбна ШаӀбан бутт ма бу, Мухьаррам бутт ма бац. И хӀунда ду тӀаккха аьлча, и Мухьаррам бутт хьокъехьа шен тӀаьхьара заман чохь аьлла ду цо и боху. Цуьнан хьукам дуьйцучу хенахь ша валале аьлла дерг ду иза, и кхаба кхиа вац иза. Цхьа маьӀна даьккхина цара, шолгӀаниг, я цхьа мусафир волуш, я цхьа гӀазотехь волуш хила тарло иза, и кхаба йиш йоцуш. Цундела и агӀонаш йолуш йолу ихьтималат олу цунах, иза ала йиш йолуш долу хӀума вай хаддина дӀадаккха дезаш дац. Цхьаболу и хаддина дӀадоккхуш болчаьрга боху ас. Амма кханалерниг иссалгӀа де ду вай. Цу хьокъехь Делан Элчано хӀун аьлла? Уггар хьалха итталгӀа де, пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏашура де ду иза, итталгӀа де, иза кхана Ӏийна ду субботехь, шоьтан денахь. Иза цхьа шо къиношна гечдеш ду аьлла цо. Цхьа хьадис ду Муслим деана. «يوم عرفة», аьлла цо, «أحتسب على الله أن يكفر السنة قبله والسنة بعده», аьлла. «وعاشوراء أحتسب على الله أن يكفر السنة قبله», аьлла. Хьадис ду иза. Йовму Ӏарафа де, иза вай чекхдаьлла, йо Зулхьиджа деношкахь долуш дерг ду иза. ХьаьжцӀа, и хьаьж дехкале долуш долу, иза баттахь долуш долу денош ду уьш. И йовму Ӏарафа де кхаьбнарг ши шо гечдо аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ДӀадахана а, тӀедогӀу а, амма Ӏашура де, кханалерниг, кхана Ӏийнарг ду иза, цхьа шо къиношна гечдеш ду вайна аьлла. Йоккха ял ю иза, боккха къинхетам бу АллахӀ Делера. «لو عشت إلى القابل لأصومن التاسع», аьлла ду хьадис. Пайхамар ша итталгӀаниг кхаьбна хилла. Ӏашура, итталгӀа, кхана Ӏийнарг ду итталгӀа. Ша юха шаре ваьлча, иссалгӀаниг кхобур дара ша аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо хӀун гойту вайна? ТӀаккха вай иссалгӀаниг кхобур ду, итталгӀаниг кхобур ду. Кхечу хьадисехь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, итталгӀаниг кхаьбна ца Ӏаш, иза яхӀудашна, жуьгташна мухалафа е аьлла цо, жуьгташа дийриг ма де царна, цара ца дийриг де аьлла. ТӀаккха нагахь санна вай иссалгӀа ца кхаьбна, итталгӀа кхаьбира вай, тӀаккха цхьайтталгӀа кхобур ду вай. Я иссалгӀа, итталгӀа, цхьайтталгӀа кхаьба, иза и агӀо вайна Ӏеламнаха билгалъяьккхина, и агӀо йолуш ду вай вайн лаахь. Вайн лаахь хӀара берриге бутт кхаба йиш йолуш ду вай. Цхьа а вайн дихкина хӀума дац хӀокхахь. И доьхкуш болуш, хӀара мегар ду, хӀара мегар дац олуш берш, и Ӏилма цуьнан кӀорге ца хилар бен дац иза. Ӏилма доцчо бен ца олу и санна долу хӀума. Вай я уьш жахӀилаш бу аьлла дӀабаха гӀерташ дац вай, делахь а Ӏилме кӀорге елахьара, иза кӀорге хуур дара царна бохург ду вай иза, ле вай и кӀорге яр бохуш дац вай. АллахӀ Дала Ша реза волчунна тӀехь аьтто бойла вай. Дала и марха кхаба хьуьнар лойла вайна.